Croeso cynnes i chi gyd i'r podlediad, podlediad Eryri ar ei ffurf newydd. A da ni yma yng Nglan Llyn, a mae Llinos di ymuno efo ni. Croeso Llinos. Diolch yn fawr, croeso chi yma i Glan Llyn. Diolch yn fawr. Um, ti eisiau cyflwyno dy hun a dy rôl di yma, a beth di dy waith di o ddydd i ddydd? Reit, um, Llinos Jones Williams di'n enw i, a um, dwi'n gweithio yma yng Ngwersyll yr Glan Llyn ers o, llawer iawn o flynyddoedd, ers 17 mlynedd dwi'n meddwl yeah. erbyn hyn. A rhan amser ydw i erbyn hyn, a, a rhan amser dwi wedi bod ers sawl blwyddyn, dweud y gwir, ond um, dwi'n, um, gen i amryw roles o fewn y gwersyll mewn ffordd. Uh, dwi'n neud rhywfaint o farchnata, trio cael cyrsiau newydd i'r gwersyll, um, trefnu cyrsiau, um, cysylltu efo grwpiau sy'n dod yma. Um, dwi yn ystod rhai, rhai cyrsiau er enghraifft, um, gwersyll haf er enghraifft, dwi'n rhedeg heini, dwi'n cysgu fewn a felly adeg yna ac yn trefnu, edrych ar ôl y plant, neu siŵr bod nhw'n iawn. A um, be arall dwi'n neud? Och, dwi'n neud, och, llythrennol, dipyn o bob dim. Dwi'n trefnu cwrs lefel A Cymraeg bob blwyddyn ym mis Tachwedd. Leni gathon ni, oh, gathon ni record number dwi'n meddwl, yna rhyw dros 200 o criw chweched dosbarth yma. A hefyd, um, dwi hefyd yn, os dwi'n cael weithiau, dwi'n mynd â plant i gerdded weithiau. A deud gwir, hwnnw ydy'r ydy'r darn dwi'n mwynhau mwya o'r Ie, swydd dwi'n meddwl. Wel na, na, dwi'n mwynhau ar sawl agwedd, dwi'n mwynhau dod i nabod pobl, na, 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 mwynhau dod i nabod plant, ond dwi yn arbennig o hoff o fynd â plant am dro i gerdded, a dwi erbyn hyn dwi'm yn cweit neud o cweit digon aml dwi'm yn meddwl. Ie. Wel mae'n swnio fatha bod y swydd yn amrywiol iawn. Yndi, yndi. Bod 'na igon i gadw chdi'n brysur. Ond mae'n lle mor ddelfrydol i weithio yn dydi? Dyn ni Ie, a ti'n byw yn yr ardal hefyd dwyt? Yndw, yndw, dwi'n byw. Dros ffordd. Yndw, lle yndw. Ie. Ond ges i, ges i hefyd fy magu, um, wel, lled tri cae o fama, a dweud gwir. A dwi'n pan o'n i'n pan o'n i'n tyfu fyny, oedd o reit rhyfedd dweud gwir, oedden ni heblaw am mynd i'r pwll nofio, oedden ni'n dod i Lan Llyn lot. Ie, wir? Ie, oedden ni, wel, dwi'n, dwi, falle yn ysgol gynradd fuon ni am ambell i drip ar y Brenin Arthur. Ond um, dwi yn cofio dod yma, oedden ni'n ffarmio ar y caeau drws nesaf, dwi yn cofio dod yma fel plentyn pan o'n i tua deg neu fatha, ac oedd yng nghyfneitherod i o Gaerdydd yn aros yma. A dwi'n cofio siarad fo nhw dros y ffens ac o'n i bron iawn yn teimlo bod ni'm yn cael dod i fewn. Ond wedyn mi newidiodd hynny pan o'n i'n rhyw 16, dos i yma fel swog wedyn yn 16. Pan o'n i'n 16, 17 oed, yma oedd paradwys y ddaear ynde achos oedd pobl ifanc yn dod o bob cwr o Gymru i swogio ac oedden ni'n aros i fewn yn cysgu fewn am saith wythnos yn yr haf dwi'n meddwl. Ie, alli di ddeud chydig am i bobl sydd ddim yn gwybod um, be di cefndir y gwersyll a, a hanes y sefydlu ac yn y blaen? Um, Wel, yn amlwg, yn, sori hyn. Na, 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 cario ymlaen. Wel, yn wreiddiol, ym Plas, Glan, Plas Glanllyn, oedd o'n yn gartre i Syr Watkin Williams Wyn, sef y tirfeddiannwr mawr oedd yn berchen yr rhan yma o Benllyn, rhan fwyaf o blwy Llanuwchllyn a rhan o blwy um, Llanycil a Llangywer ochr arall y llyn hefyd. A wedyn dwi'n meddwl oedd y teulu'r Watkin Williams Wyn wedi cael rhywfaint o um, broblemau ariannol yn ôl yn yr 40au dwi'n meddwl, a dwi'n meddwl yn ystod y rhyfel fuodd y lle'n cael ei ddefnyddio fel efo'r fyddin Americanaidd dwi'n meddwl. O oh, ie. Yeah. A mae'n debyg ar ôl hynna lot o oedd lle mewn dipyn o stad yn lot o llygad mawr o lle yma. a wedyn dyma Sir Ifan yn gweld i gyfle, gweld bod y lle'n wag a gweld bod yna bosibilrwydd fas, o, o bosib bod yr urdd yn cymryd y lle drosodd. Ac yn wreiddiol, mae'n debyg, oedd o wedi gofyn i Syr Watkin tybed fydde fo'n cael rhedeg gwersyll i blant Cymru yma. Um, cyn, oedd hyn cyn y 40au, ac mae'n debyg mai ymateb Syr, Ifa, Syr Watkin i gais Syr Ifan oedd never, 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 achos oedd o ddim isio plant Cymraeg yma. Ond eitha, Mae'n eitha da be ddigwyddodd mewn ffordd dydi? Yeah. So, ond beth bynnag mi, mi gafodd yr Urdd y lle yn 1949 dwi'n meddwl, a, a 1950 cynhaliwyd y gwersyll cynta yma. A mae'n debyg ar y pryd oedd o'n um, oedd o'n lle Oedd um, oedd o'n cael ei ddefnyddio drwy'r flwyddyn, lle oedd yn cael ei ddefnyddio rhan fwyaf yn yr ha oedd o. A, ond oedden nhw'n cael gwersylloedd gwaith a ballu, um, lle oedd pobl ifanc yn dod yma i helpu peintio'r lle a cael lle yn barod ar gyfer yr hafe dilynol lle. A dwi'n meddwl mae yna, wel, ma luniau o be oedd yn digwydd adeg yna, mae'n debyg oedden nhw'n adeiladu'r cnws a ballu, achos O, ie. pren oedden nhw. A wedyn erbyn heddiw, yn amlwg, mae o'n wersyll sydd wedi ennill i blwyf, dydy, ac yn Yndi. enwog drwy Gymru, ac yn Yndi, yndi. hynod o fywiog fel da ni'n Ie, clywed. Ie, ie. Yndydi? Yndi, yndi. So wedyn, be di amcanion um, y gwersyll a'r urdd lle o ran Glan Llyn Ie. dyddiau yma lle? Ie. Ond mae'r ma lle 'di newid lot dros y blynyddoedd oherwydd um, dyn ni 'di mynd o fod yn estalwm fatha pan o'n i'n tyfu fyny, yr gwersylloedd haf oedd yn bwysig, o'n i'n 7 wythnos o wersyll haf ac oedd pobl yn, yn cysylltu Glan Llyn efo lle ar gyfer yr, yr aelodau hŷn o'r urdd, falle rhai uwchradd i fyny. Ond wrth gwrs erbyn hyn, beth sydd wedi digwydd ydy um, mae'r lle yn brysur drwy'r flwyddyn, does 'na 'run adeg o'r flwyddyn lle 'dyn ni yn dawel mewn ffordd. Yeah. A lwcus iawn wan ar ôl y Covid a bob dim, 'dyn ni, 'dyn ni bron iawn yn ôl ar yn traed fel oedden ni cynt. Lle, so mae'r lle erbyn hyn, 'dyn ni cael, er enghraifft ar y funud, mae'n fis Ionawr, mae ganddo ni o, ddwsinau o ysgolion cynradd yn dod yma, y blynyddoedd 3 a 4 yn dod yma am brofiad un noson. Ac wrth gwrs mae hwn yn brofiad mor werthfawr i'r plant achos t'od 'dyn nhw 'dyn nhw falle rioed wedi bod ffwrdd oddi wrth eu teulu yn aros a so ma' nhw'n dod yma am un noson. Dwi'm yn Ac meddwl yn cael cymryd rhan mewn gweithgareddau Ie, awyr agored ie, fwya, ie, ie, Llinos? Ie. Achos dwi'n meddwl be' ma' oedd yr athrawon yn siarad efo athrawon bore 'ma ac oedden nhw'n deud be' un peth ma' nhw yn gweld o'r plant ydy ma' nhw'n gweld y plant mewn ffordd drwy drwy lygid newydd achos ma'n wrth gwrs mae'r plant falle sy'n mynd i ym, ymddwyn rhyw ffordd yn y dosbarth yn mynd i um, t'o', ymgymryd â'r heriau yn fama er enghraifft mynd ar cwrs affe neu canŵio yn hollol wahanol i Ie, fel, fel maen nhw falle'n ymddwyn yn y dosbarth. A ti 'di cyffwrdd arno fo 'fyd de, o'n i'n mynd i ofyn, pa fath o blant, plant o Gymru fwya sy'n sy dŵad, ia? Gan fwya, ie. Yr, Ie. yr, yr criwiau 3 a 4, mae ma hein yn dueddol o fod fwy o um, plant y Gogledd Cymru. Um, Ond wrth gwrs, beth sydd yn, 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 yn brofiad cyfoethog iddyn nhw hefyd ydy, maen nhw'n ma nhw gweld bod Gymraeg yn, yn, yn iaith go iawn yn dydyn, a dim rhywbeth maen nhw'n, rhyw iaith maen nhw'n dysgu yn y dosbarth, mond i ddefnyddio yn y dosbarth, maen nhw'n gobeithio yn clywed o, Ie, o gwmpas y siŵr. gwersyll. A ma, wrth gwrs mae hynny'n un o brif amcanion yr Urdd ydy bod ni yn gallu darparu gweithgareddau yma i bobl. Ie. Ac os nag ydyn nhw'n dysgu Cymraeg, bod nhw o leia yn dod yn ymwybodol ohoni'n iaith fyw, Fyw, ac yn iaith ie. gyffrous. lly, Ie, t'mo'? siŵr, ie. Ie. A wedyn, da chi'n sylwi ar wahaniaeth yn y, yn y plant a'r bobl ifanc ar ôl iddyn nhw fod yma yn cael... Os a, os a wahaniaeth yn eu datblygiad nhw ac yn eu... Be maen nhw'n gael allan o'r Ie. profiad, lle? Dwi'n meddwl yn does, achos, wel, i ddechrau, maen nhw, maen nhw'n gofod cael rhyw fath o gyfrifoldeb o gyrraedd yma'n dydyn. Ti'n mynd i feddwl, Ie. fatha, so mae plant bach, dyn, so, dyn nhw, mae'n siŵr rhan fwyaf nhw, dim, ddim di arfer wneud i'w gwlau, a felly mae, ma, ma hwn yn rhan o'r sialens yn dydi, fatha edrych ar ôl eu hunain. Ie. Mae'n siŵr bod nhw'n llnau dannedd, felly heb bod i rieni nhw'n deutha nhw am wneud, ond na, mae hyn yn ben, rhywbeth pendant, mae, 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 mae athrawon yn deud so, bod nhw yn gweld gwerth o ddod yma. T'mod, Ie, fatha, o ie. ran O dod da. i adnabod y plant a hefyd yr, t'o' bod nhw'n cael profiad ohono. A hefyd, t'o' mae'n ma neis i blant ddod allan i awyr iach a neud rhywbeth sydd yn hwyl yn dydi? Ie, Wel, yndi, Hwyl bendant. ydi'r i gyd, mewn ffordd. Wedyn, da ni wedi dod yma atoch chi achos bod hamddena ac dysgu yn un o'r rinweddau arbennig Parc Cenedlaethol Eryri. Sut mae y ffaith bod chi wedi'ch lleoli mewn yn y parc lle mewn, mewn ardal mor mor hardd a hyfryd, sut mae'n effeithio ar sut ydych chi'n gweithredu o ddydd i ddydd? Wel, da ni lwcus iawn o'r lleoliad achos wrth gwrs mae gennym ni'r llyn sy'n tu nôl ni. Mae gennym ni'r mynyddoedd o'n cwmpas ni ac yn amlwg da ni yn defnyddio yr harddwch o'n cwmpas ni ar gyfer darparu gweithgareddau awyr agored. Ond o ran, wrth gwrs o ran datblygiad y lle yn amlwg da ni o fewn y Parc Cenedlaethol, o ran yr cynllunio a ballu. Er enghraifft mae yna gynlluniau newydd yn mynd lawr wrth lawr y llyn y fancw, wrth gwrs dyn ni'n gorfod rhyw fath o gadw hi Bod o'n cyd-fynd â'r tirlun. Ie, yeah, siwr. O'n cwmpas ni, ond um, ie, yeah, mae, um, ie, yeah. Ie, dyn ni. Ie, a wedyn, da chi'n mynd â grwpiau allan hefyd, da chi'n mynd â nhw fyny'r aran, a da chi'n gwneud defnydd o'r ardal yn ehangach hefyd, ydych, mewn ffordd? Mae gennon ni, um, yn ogystal â plant yn dod i aros yma, mae gennon ni hefyd um, wasanaeth awyr agored sydd yn, yn mae o'n cael ei redeg o Glan Llyn, ond mae hwnnw'n darparu cyfleoedd tu, tu allan i'r gwersyll. Fel mae gennon ni dri um, aelod o staff fydd yn mynd allan a darparu y cynwyo yn, ar Llyn Badar neu bod ni'n um, wneud pethau fel arfordira neu dim, dim yn aml iawn arfordira, ond mynydda yn bendant, fatha yeah. mynd â grwpiau allan, bod ni'n cyfarfod nhw ar y wyddfa felly, um, neu arwain grwpiau um, sydd yn aros mewn rhai o'r canolfannau eraill, er enghraifft, yn Rhyd Ddu, er enghraifft, wneith, um, wneith staff y gwasanaeth awyr agored fynd a gweithio efo grwpiau sy'n aros mewn canolfannau eraill. Oh, yeah. Neu hefyd, wrth gwrs, darparu gwasanaeth i ysgolion, falle um, bod o'n ddi-breswyl neu hyd yn oed gwersylla hefyd. Mae yeah. ambell i grŵp yn penderfynu bod nhw'n um, mynd i gwersylla mewn gwahanol rannau o Ogledd Cymru a wedyn neith y gwasanaeth awyr agored ddarparu yr Ie, wedyn dych chi'n dych chi'n dar, darparu'r gwasanaeth yna wedyn drwy gyfrwng y Gymraeg dydach a yn yr sector awyr agored. Ie, ie, um, Pa mor bwysig ydy hynny, Llinos? O ran y Gymraeg? Ie, ie. Wel, mae ffaith bod ni'n gallu darparu o, mae o'n, eto, mae o'n, um, mae o, mae o'n sicr yn cyfoethogi uh, profiad plentyn sydd yn siarad Cymraeg i ddechrau, ond mae'n bendant yn cyfoethogi i brofiad o fod allan y mynyddoedd. Achos dyn ni, dim jyst yr iaith dy chwaith yn dyn ni, dyn ni, dyn ni dueddol fod yn falle fwy ymwybodol o um, hanes a chwedle a so, iaith y tir yn dydyn, mm. ti'n feddwl? Yeah. A mwy o bosib o ddealltwriaeth o'r ardaloedd yma, dyn ni'n gweithio nhw yn hytrach na falle rhywun yn dod o falle tu hwnt sydd ddim yn siarad unrhyw Gymraeg o gwbl, felly t'od mae'r ynganiad o'r geiriau a ballu, t'od mae yeah. gobeithio bod yr profiad yn t'od, bod o'n fwy cyfoethog o gael dy arwain gen rhywun sydd yn t'o, Ie. Yeah. Mae'n brofiad llawnach mewn ffordd, dydy? Ie, yndi, yndi, yndi. So, da ni wedi cael y magu yna fo hefyd, yn dydyn. So, ma, beth da ni'n neud ydy rhannu be dyn ni'n wybod yn barod, lot yn o'n de, ti'n feddwl? Ie. A chydig bach o sgiliau ychwanegol. Ie. O, o, ar hynna, dwi'n meddwl, nawn ni orffan y sgwrs. Mae wedi bod yn ofnadwy o ddiddorol sgwrsio efo chdi a cael chydig bach o flas o beth sy'n digwydd yma a eich gwaith gwych chi ydych chi'n neud ac yn, yn gynnig i, i blant Cymru a bobl ifanc Cymru wedyn. Diolch yn fawr iawn i chdi Llinos. Diolch yn fawr iawn.